Nan dam cio hna maw? 2025 Chiapa 29 zinglei phungchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bawi ka si. Kanpetlet Council Chairman U Mana Thang cu a rian in a chuak. Chinram Kanpetlet peng Kanpetlet Council ah chairman a ṭuan liomi U Mana Thang cu a rian in a chuak tiah theih a si. Kanpetlet Council ah chairman a ṭuan liomi U Mana Thang kum 20 cu 2024 kum budget caah tiin Chinram cozah nih tangka an pekmi sing 300 a hmannak kong cazin a fian khawh lo ruangah le Kanpetlet Council ah chairman rian a ṭuan khawh lo ruangah chairman in a chuah hi a si tiah Kanpetlet Council chungtel pakhat nih Chinland Channel ah a chim. Tualchung mi hna nih an i ruahchanmi a hrawhpiak hna bantuk a si. Dantatnak pek a si rih lo. Tangka cazin zong kan fianter lai. Anih hi a min men in chairman a ṭuan i hmuhton a ngei lomi a si caah an khuami hna zong nih an cohlang lo i thazaang an pe ti lo tiah Kanpetlet Council chungtel pakhat nih cun a chim. Kanpetlet Council ah chairman rian a ṭuanmi U Mana Thang kum 20 cu kum khat le thla sarih chung Kanpetlet Council ah chairman rian a ṭuan i July ni 20 ah khan a rian in a chuak tiah theih a si. Kanpetlet Council cu Kanpetlet peng chungah hrambunh in pau dohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi CDF Kanpetlet, Vakok Battalion le Chin National Army CNA Battalion 21 i ramkhel kong a tawlreltu phu pakhat a si. MTC, MDF le MADC nih Paletwa peng le Mizoram ramkulh pehtlaihnak motor lampi an cawh lio. Chinram Paletwa peng Shinlawa khua le Mizoram ramkulh Laki khua pehtlaihnak motor lampi Mara Autonomous District Council MADC le Chin Brotherhood chungtel MTC, MDF nih i bawm in an cawh lio kong MTC, MDF ṭuanvo ngeitu nih July 28 zing ah an chim. India Myanmar ramri Laki khua in Paletwa peng tiang pehtlaihnak motor lampi kan cawh liomi hi rupee sing 80 hrawng a dih lai. Tangka nih a kan zat ahcun tukum chungah cawh dih khawh kan i zuam lai tiah MTC MDF ukhruainak ah President a ṭuanmi Commander-in-Chief Dr. Bik nih Chin World Media ah a chim. Hi lampi hi a biapi tukmi a si. Mizoram in thilri a rak lut dingmi le kanmah lei nih Mizoram lei ah kan kuat dingmi thilri pawl phurhthlunnak ding caah biapi bik in kan hman dingmi lampi a si i Chinram thlanglei caah a biapi tuk dingmi lampi pakhat zong a si. Hi pehtlaihnak lampi hi cuhlan zong ah motor lampi a rak si i Mara hmunram tiang motor a kal kho. Kan kauh chap lai i Paletwa peng teng ahcun mengza le 20 hrawng a si lai. Zatceo hrawng cu cawhcia a si cang i kan kauh chap lai. Cun Paletwa peng tiang kan cawh lai tiah MTC MDF ukhruainak ah President a ṭuanmi Commander-in-Chief Dr. Bik nih cun a chim. India Myanmar ramri Laki khua in Paletwa peng tiang pehtlaihnak motor lampi an cawh liomi hi Chinram thlanglei le Rakhine ramkulh pehtlaihnak caah biapi bik in an hman dingmi lampi a si. Tukum 2025 kum hramthawk ah khan Mara Autonomous District Council MADC vunci nih amah pumpak in a zoh cang i tukum khuasik thla chungah dih kho ding in timhlamhnak an ngei tiah theih si. Mindat khuapi ah bomb lamhsualnak in pa pakhat a ke pahnih a bul. Minung pakhat nih hliamfak a tuar. Chinram Mindat khuapi pawng hmunhma pakhat ah July 27 ah khan tualchung mi pa pakhat nih bomb aa lamhsual caah a ke pahnih in a bul i a pawngkam i a ummi pakhat nih hliamhma fak ngai in a tuar kong tualchung mi hna sin in theih a si. Mindat khuapi um tualchung mi pakhat nih cun a ke pakhat a bul i khatlei zong hi a bul deng caah tan a hau ko lai tiin kan zumh. A pawngkam i a ummi pakhat zong a hmai ah hliamhma fak ngai in a tuar ve. Hika hmun hi cuhlan zongah tualchung mi an umkal lengmangnak a si ko nain bomb an i langh bal lo tiah a chim. Mindat khuapi pawng ah hin 40 mm kuantal in hriamngan kuan a puak lomi pawl le hleiphummi bomb an hmuh lengmang ruangah Tualchung mi hna nih tongh lo ding le bomb a um men lai tiin lunghrinhnak hmunhma pawl um ahcun umkal rih lo ding in ṭuanvo ngeitu hna nih an kan chimh, tiah tualchung mi nih an chim. Mindat khuapi chungah leiphummi bomb tel in sac ralkap nih an hmanmi bomb 2000 leng cu an thianhfal khawh cang kong Mindat peng ukhruaitu phu nih April ni 17 ah an rak thanh. Mindat khuapi cu a liamcia 2024 November ni 9 ni thawk in CDF Mindat tel in Chin Brotherhood le ṭangṭi phu hna nih an kah i 2024 December 22 ah tlamtling tein an lak khawh. Cu hnu ah 2025 February ni 9 ni thawk in tualchung mi hna cu nan umnak hmun cio ah nan kir ṭhan kho cang tiah CDF Mindat nih an rak thanh. CDF Hualngoram nih an tlaihmi rithaisii pawl an khangh. Chinram Hualngoram hmunram chungah hrambunh in pau dohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel CDF Hualngoram nih an tlaihmi rithaisii pawl cu mei in an khangh i an hrawh kong theih si. CDF Hualngoram nih May ni 9 in June ni 9 tiang thlakhat chungah rithaisii voi ruk tiang an tlaih i cu an tlaihmi rithaisii pawl cu July ni 15 ah mei in an khangh i an hrawh dih tiah tualchung thawnglaknak hrampi pakhat a simi Rilipui Post nih July 27 ah a langhter. CDF Hualngoram nih atu bantuk in an khanghmi rithaisii pawl hi nupi sing 200 leng man a si tiah kan theih. Rithaisii cu pehzulh in kan doh lai caah ramchung ramleng i a ummi mizapi nih a lamkip in rak kan bawmchan rih ko u tiin nawl kan in duh ko hna tiah CDF Hualngoram ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Thantlang peng Ngalang khua le Mizoram ramkulh Ainak khuakar Bawinu tiva ah sebunmi tilawng an hman cang. India Myanmar ramri Thantlang peng Zophei ram Ngalang khua le Mizoram ramkulh Ainak khuakar i a ummi Bawinu tiva ah July 25 thawk in sebunmi tilawng an hman cang kong Ngalang khua tualchungmi hna sin in theih si. Tualchungmi pakhat nih Bawinu tiva hi ṭhal ahcun a hme ko nain fur ah hin ti a ngan ngai i khualtlawngmi hna le chawletmi tualchungmi har kan tong tawn. Atu cu sebunmi tilawng an chiah cang i fur zongah fawi deuh in tlunkal khawh a si cang. Cu hlan ah khan cun ti a ngan ruangah khualtlawngmi hna an kir caan a tam ngai tawn tiah a chim. Atu bantuk in sebunmi tilawng an chiah hlan ah khan cun Bawinu tiva ah tilawng cit man minung pakhat ah 5000 le motorcycle phurh man ah 5000 an kan lak tawn. Atu cu zeizat an lak timi ka thei fiang rih lo tiah tualchungmi pakhat nih cun a chim chap. A rauh hlan ah hi Bawinu tiva ah hin mawṭaw a phur khomi sebunmi tilawng chiah kho ding in tualchungmi hna nih timhlamhnak an ngei i atu zong sebunmi tilawng an chiah hnu in khualtlawngmi tualchungmi an tam deuh ngai cang tiah theih a si. Palawa peng Pi tiva ah tilawng in thilri a phurmi tualchungmi pakhat a tlau. Chinram Palawa peng Pi tiva ah tilawng in thilri a phurmi tualchungmi pa pakhat cu July 26 zinglei suimilam 9 tluk ah a tlau i an hmuh rih lo kong tualchungmi hna sin in theih a si. Daihmunram number 2 Ceto khua tualchungmi U Nai Lung kum 40 leng cu Pi tiva in Kanchangwa khua lei i thilri a phurh lio ah a tlau tiah theih a si. A minung a tlau i a tilawng cu Lemyu tiva lei ah ti nih a fanh i an hmuh. A phurhmi thilri pawl zong tilawng cungah an hmuh. Zeitindah a tlau ti tu cu kan thei kho rih lo tiah thil sining a theimi tualchungmi cheukhat nih an chim. Rakhine chawlet cheukhat nih Magway ramṭhen Saw khuapi ah thilri an lak i Daihmun ram chungin Rakhine ramkulh lei ah an luhpi. Cucaah an thilri pawl cu tualchungmi hna nih tilawng in an phurhpiak tawn hna tiah Paletwa peng thawngzamhnak Khumi Media nih a langhter. Sac humhakmi Nanlang khuapi ah tualchungmi nih mifir 13 an tlaih hna. Nu pahnih an i tel. Sac ralkap nih an humhakmi Shan ramkulh chaklei Tibaw peng Nanlang khuapi chungah tualchungmi hna nih nu pahnih tel in mifir 13 an tlaih hna kong tualchungmi nih an chim. July 26 zanlei suimilam 3 tluk ah khan Nanlang khuapi chungah thilri fir aa timmi pa pahleikhat le nu pahnih tiin an dihlak fonh minung 33 cu tualchung mi hna nih i bawm in kan kulh hna i kan tlaih khawh hna hi a si tiah an chim. Khuapi chung i thilri an fir lio kan hmuh hna caah kan kulh hna i kan tlaih hna. Dihlak fawn minung 33 an si i cu chungah nu pahnih zong an i tel. Nu pahnih cu hi bantuk tuah ti lo dingin kan chimhhrin hna i kan thlah ṭhan hna. Pa pahleikhat tu cu tlangcung hriamtlai phu hna kut ah kan ap hna. Mifir an tam ngai i an hmuhmi thilri man a ngeimi paoh an fir. Hriamnam aa kenmi zong an um caah ṭih an nung ngai tiah tualchung mi cheukhat nih an chim. A liamcia 2024 July ni 31 in August 1 tiang zongah Nanlang khuapi chungah tualchung mi hna i bawm in mifir 34 an rak tlaih hna. Sac ralkap nih an humhakmi khuapi chungah hin mi thil chuh, fir le lainawnnak pawl a um lengmang nain sac ralkap nih dantatnak an pek khawh hna lo ruangah tualchung mi hna nih i bawm in an tlaihkhih lengmang hna tiah theih si. Sadothea peng kahdohnak ah sac le an kuttang Pyusawṭhi pakul an thi. Magway ramṭhen Sadothea peng ah rallam sialmi sac ralkap le an kuttang Pyusawṭhi pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kah hna i sac ralkap lei in minung pakul an thi kong Sadothea peng Pakapha nih July 28 ah an thanh. July 22 in 23 tiang Sadothea peng Kudaw Pyusawṭhi khua ah umhmun a khuarmi sac ralkap an kuttang Pyusawṭhi pawl le Sadothea Ngaphe lampi ah rallam sialmi sac ralkap pawl cu Sadothea peng Pakapha, Myaing peng Pakapha le Minbu pengkomh Battalion 4 ṭangṭi phu hna nih an kah hna tiah theih si. July 22 zinglei suimilam 7 tluk in Kudaw Pyusawṭhi khua ah umhmun a khuarmi sac ralkap le an kuttang Pyusawṭhi pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih drone in an kah hna i chun suimilam 12 tluk ah Kapasa 20 in motor pali he thazaang chap ding in a kalmi sac ralkap 80 hrawng zong Tali khua pawng ah ṭangṭi phu hna nih rak bawh in bomb an puah hnawh hna. Cu pinah July 23 zanlei sang tiang an dawi hna i pehzulh in an kah hna tiah theih si. Nihnih chung kaphnih kar kahdohnak caan chungah hin sac ralkap 11 le an kuttang Pyusawṭhi pakua tiin an dihlak fonh minung 20 an thi i Captain Caw Zua Myo Htun tal in sac ralkap le Pyusawṭhi cheukhat nih hliamhma an tuar tiah Sadohthea peng Pakapha nih an thanhmi ah an langhter. Tachileik le Kalaw khuapi ah tilian a chuak i tualchung mi a thong leng har an tong. Shan ramkulh Tachileik khuapi ah cat loin ruahpi a sur ruangah Mesaing tiva a lian i tualchung mi a thong leng nih har an ton kong chanchuah rian a ṭuantu hna nih an chim. July 28 thawk in Mesaing tiva a lian i Tachileik khuapi chung sang cheukhat ah pe nga tluk sang in ti a lut tiah theih a si. Tilian ruang i hartongmi Tachileik khuapi sangthum in tualchung mi a thong leng cu meithat zung le chiṭha bawmchantu phu hna nih pehzulh in kan chanchuah hna. Caan karlak chung an i dornak ding caah tiin sakhan pahnih zong kan tuahpiak hna. Tilian ruangah hin nunnak liammi an um hraw lo tiah Tachileik khuapi chiaṭha bawmchantu phu nih an chim. Cu bantuk ṭhiam in Chin ramkulh thlanglei Kalaw khuapi number 2 sang le number 4 sang ah tilian a chuak i inn tam ngai zong tilian nih a khuh caah tualchung mi a thong leng har an tong tiah Chin ramkulh thawngzamhnak nih an langhter. Khuazan zohnak zung nih cun Tachileik khuapi ah pe nga le cheu tluk sang in tilian a chuak i atu hnu nikhat nihnih ah pe cheu hrawng a kai chap kho tiah July 28 ah an chim. Bangkok khuapi ah meithal kahnak a chuak i minung panga an thi. Meithal kaptu pa zong aa that ve. Thailand ram Bangkok khuapi chung i a ummi Auto Core Market ah meithal kahnak a chuak i nu pakhat tal in minung panga an nunnak a liam kong ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. July 28 chun ah Bangkok khuapi i a ummi Auto Gold Market ah angki nakmi ai mi pa pakhat nih meithal kahnak a tuah caah humhimnak latu pa pathum le nu pakhat cu hmakhatte ah an nunnak a liam i hliamhma tuarmi humhimnak latu pakhat zong an thlopbul cuahmah lio ah a nunnak a liam ve tiah theih a si. Atu bantuk in meithal kahnak a chuakmi ruangah hin nu pakhat tal in minung panga an nunnak a liam. Meithal in a kaptu hna Thailand rammi pa pakhat zong market chung i a ummi ṭhutdan cungah a ṭhu i amah tein aa kap that ve. Zeiruangah atu bantuk thil hi a tuah ti kan thei fiang kho rih lo i hlathlainak kan tuah cuahmah lio tiah Bangkok khuapi um ṭuanvo ngeitu palik nih an chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe or kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Roling len.